And we Godspeed. Yes, sir. Look here now, now. I'm asking anybody into TV land. If anybody watching me on YouTube, if anybody watching me on Facebook, you see, before I was married 4 years ago, and my wife, who named Ann McKenzie, known as Charm, she used to act in play in Jamaica here. Then Charm migrated to Manami and said that when she reach in Manami, she's going to send for me. I hear that the woman up there get marriage and leave me down here. But I want to have to tell him, look on me good. Look on me, look up. Say it loud. I say, say it loud. I'm black and I'm cute. If any woman out there want to have a piece of me, I can share. Him know seh two woman go to jail yesterday over me. Dem fighting over me. So man, let me tell you something. Don't bother feel seh I can't get anybody down here. Look at mi house. Just show dem mi house. Look what she leave. She leave all of this and gone to Manami and living in some cardboard box what joined together in Manami. And I'm in Jamaica, into a prestige place in Jamaica. Look here now. You think seh your man look good? Your man nuh look good because I got one thing to say to you. Don't you wish your boyfriend was hot like me? Don't you wish your boyfriend was sexy like me? Don't worry, I got it all in Jamaica. Say it loud. I'm black and I'm cute.